hapo, tutajibu. Yes. Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mwe, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na twĩ kĩla kĩlungu nĩmwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese nĩ kya Triple P TV. Na yu ũmũnthĩ in the building, nina mrembo fulani wa kuma Ũkambanĩ, by the way. Not the first time kwĩtha naitũ, lakini nũndũ mashabiki nĩmũmwĩtisye, nĩtũmũmanthĩiwe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka mwamũkũlya mũkũlya ala mwĩthĩĩtwe mwĩenda ũmũkũlya, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa. So tafadhali, ona ndikwenda kwananga much of your time, nĩenda nambe ũmũnenga ka mwanya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamba ũtũkethya, mwambe kwĩw'a wasya, alafu kuma vau twĩtha tuendee o nesa. Mweni waitũ, karibu sana. Asante sana. Karibu sana katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Thank you so much. Mwa, nĩtwetha twĩna ketawata, twĩna ũtanu nũndũ wa kũkwatĩkana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Amen. Nĩtwĩsĩ wĩthĩĩtwe wĩ mũndũ busy. Nĩtwĩsĩ biashara nĩ nyingĩ, wĩna maũndũ maingĩ. True. Lakini twĩna ũtanu nũndũ ũmũnthĩ nĩwakwata kamwanya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka tũneenanie vamwe naitũ. Kweli kabisa. So, andũ malilikanw'a masyĩtwa o tũendee. Mũsyaĩĩsya wa Triple P TV kana Ekai Tũneene. Yes. Namũkethya ndaĩanĩ ya Klĩsto. Masyĩtwa makwa nĩtawa Winnie Pinkies. Na nĩ mũtangĩĩe. Yes. Mwĩai nĩ Mwĩai. Yes. Nthĩnĩ wa thayũ wakwa. Yes. Kana Miss Popular. Yes. Kũya kũndũ kwĩtawa TikTok. Oh, kana TikTok. Miss World. TikTok wĩtwa Miss Popular. Miss Popular. Ai, Miss Popular. Ai, ai. Ĩsyĩtwa yĩu ya Miss Popular yumie kwĩndĩ? Ndimanya, nĩw'a maimbĩta Miss Popular, ndiũmanya. Mashabiki ma TikTok. Ma TikTok, yeah. Yes. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios tuna mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Winnie Pinkies, newa pia imũmũnengie kasyĩtwa ka Miss Popular. Tafadhali, twĩthe twĩatĩanĩa vaya katika social media handles sitũ. Ithuĩ twĩtawa Ekai Tũneene in all social media platforms. Yes. Alafu pia mwenda ũmbatĩĩa nyie nĩtawa Robert Mwe katika Instagram, katika Twitter, katika Facebook, katika TikTok, nĩtawa Robert Mwe. Twĩthe tũatĩanĩte vau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩtwaneenania, wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ o nesa. Yes. So, mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Yes, yes. O tũtanambĩĩsya kana tũkĩambĩĩsya, ve mashabiki maybe matonya kwĩtha maikomana na for the first time, maĩle ũkwatya vari katika social media handles. Majina yangu naitwa Winnie Pinkies. Katika YouTube ni Winnie Pinkies Official. Popote TikTok ni It's Pinkies, Facebook ni Winnie Pinkies. Utanipata hapo. Yes. Yes. YouTube, wĩthĩwe wotesa mũno, some few, was it yesterday kana ni some few days ago? Nĩtwĩthĩiwe vaya wethĩa kĩla mũndũ eneneo Pinkies, Pinkies, Pinkies. Na yu wethĩa nĩtwambĩĩa kwĩtha twĩna makũlyo maingĩ ndĩ. Yes. Pinkies no. Na nĩkwatie syĩtwa ya Miss Popular yumie vau. I think yumie vau. Vau. Wĩona ta wambĩĩie kwĩtwa nũndũ wa kyaũ? Yes. Vaingĩ nĩwĩsĩ no trend ya ũteũmanya. Kana ũkatrend o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Ĩngĩ. Na in the process, wĩvakwatie syĩtwa. So, Una trend ya mpaka wavanewe syĩtwa Miss Popular. Yes, yes. Onakwa mũimbĩte Mister Popular, ome. Kana nĩ kata nĩ trend. Mũndũ eka ata ikenda trend. I don't know. Sometimes it happens. Woneki ata ikenda trend. Si kitu, kuna kitu nilifanya. Niliamka tu nikajipata. Na ti wathi unaumĩtie? Ai, ti wathi naumĩte. Mashabiki maitũ twĩthe twĩatĩanĩa vaya katika social media handles. Yes. Namwe, ithuĩ twĩtawa Ekai Tũneene. Nakwa nyie personally nĩtawa Robert Mwe in all social media handles. Tafadhali mashabiki maitũ, etha mwĩna makũlyo, makũlyo ala mũnambĩa nĩte mũndũ ũkwĩtwa Pinkies, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũkũlya. Tafadhali nĩenda ũmwona katika comment section. Tũneenanie vaya katika comment section. Netha nũkwenda ũtũkũnĩa simũ kana nũkwenda ũtũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ, namba itũ ĩ katika screen ya 0729521275. Wakũna namba ĩsu kana watũandĩkĩa ũtũmani, by the way, wĩtha ũitũ reach one on one. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũlya mũndũ ũkwĩtwa Winnie Pinkies makũlyo. No, Winnie Pinkies. Yes, yes. Tũkwambĩa, vena clip ĩthĩiwe ĩtembete mũno katika social media handles vaya, ya kelĩtu kewĩkie kaineenania na inyake, naĩ mũno kwanza. Na yu, ndĩsĩ kana nũkomania clip ĩsu. I think sijaiona. Ve clip vaya katika social media, nĩ kelĩtu kana confrontiwa nĩ inyake. Na yu wesa kwĩthĩa kelĩtu kau kwanza ikooneka kena machungu na wethĩa kwanza ona ke almost ũvũa inyake. About what? Inyake ana claim ya, anasasya kelĩtu kau Kamũkengaa kaendie sukulu, na wĩthĩa kelĩtu kaendaa sukulu, kaendaa kwa jamaa fulani. Na yu inyake okamanya. Na yu ũla namanyie alika ũmanza kelĩtu kau kake, na yu athi akethĩa. So, ta mũsyai nũndũ mũsyai anaĩ na bitterness fulani, wethĩa nũkũkũlya kelĩtu kake, ikina ngũĩvĩte school fees, ũthi wasome. Na vandũ va ũthi sukulu, ũyĩtwe nĩ jamaa fulani. So wrong. Yu weta mũsyai, kĩndũ kya mũthemba ũsu ĩ, kĩndũ kya mũthemba ũsu wakoma nakyo, kana ũketha situation-inĩ ya mũthemba ũsu ĩ, ũmĩtake ata? It's so bad, eh? Na naĩle ũndĩlwa nakyo ta mũsyai. Nũndũ mwana nĩ wakwa, na no inye nĩeyete. Nĩndĩlwa nakyo ta nĩ mũsyai. Yeah. Wĩsĩ, kelĩtu kau kwanza ikonekie kena bitterness wethĩa kwanza yu kesa ũvũa inyake. Na wethĩa pia, twasisya maybe yo katika comments nĩtũkwona maybe inyake. Inyake, wĩsĩ, etu manepa mĩtũkĩ. Na nĩ happen ya ũkwĩthĩa wakwata kana kaku wĩna myaka nini. Na yu, ũkwĩsa kwĩthĩa age difference between kidogo we na mwĩtu waku nĩ nini mũno. Ũkwĩsa kwĩthĩa yu kana kau kĩona mwĩ almost the same age. Na kwĩthĩa nũkwona ve kĩndũ ũtonya ũmũtavya. No, nĩwĩsĩ saa ingĩ mwana nũndũ wa mũea. And sometime nĩtũkwenda kũea syana tũitavya kĩla kĩvo, kĩla kĩw'o. Kama ni mbaya, mwambie tu ni mbaya. Ĩtha na time ya kwĩkala nthĩ na mwana waku mũnene, because nthĩ nĩthũkie yo. And Satani wĩsĩ amanthaa mũndũ na ngalĩ syonthe. So, kuwa tu mwerevu kama mzazi na uweze kukaa chini na mtoto wako, na ũmũtavye ũw'o. Ũw'o ũla wĩvo, ndũkamũvithe. Yes. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa syana nĩsyĩsa kwĩthĩa sitena, nĩ metha matena difference na asyai. Eka namba ũtinia andũ elĩ atatũ vano ngwona maendee na ũtũkwatya nesa vyũ. Nĩngwona mũndũ ũkwĩtwa Katana Electronics Fedha. Nĩona akwasya, "Robert, watching live, nĩova Fedha Embakasi, ngethesie Pinky sana." Mũndũ ũkwĩtwa Katana, asante sana. Nĩnakethya mũndũ ũkwĩtwa Pinkies. Faith Kabebs, nĩona kwasya, "Kethya Winnie Pinkies sana." Ĩ, nĩwaketheka, nĩwaketheka. Kana Vero, kana Vero nĩona kwasya, "Niko huku Winnie, hakuna mahali sikufuati." Asante sana. We mũndũ kwĩtwa Evans Mauta, nĩona kwasya, "Live nikiwa Oyole." Aya, wasi mashabiki ma Kayole. Oh, Oyole. Alphonse Mutiso nĩona kwasya, e vandũ vetawa Doha, Qatar. Doha, Qatar, yeah. Twĩ ĩmwe ngethesie mũtoto witũ Pinkies. Asante sana. Mashabiki maitũ. Tafadhali twĩthe tũinania. Pole. Twĩthe tũineenani vaya katika social media handles, kana pia katika comment section yaitũ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya mwendee no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya na mũtũkwatĩtye ata. Mũndũ ũkwĩtwa Pinkies. Yes. Nĩw'a ita ve mũndũ wambĩĩa ũtũneenea vandũ ĩndĩ. Ĩndĩ kyaũ ĩndĩ? Nambĩĩa ũkoa kyaũ? Producer, nisaidie maji ya kunywa tafadhali. Nisaidie maji, maji warm. Nĩ kenda tuende onesa, tuende onesa mũndũ kwĩtwa Pinkies. No nini, no ũvingana tu, twavingana vanini, lakini Ngai nĩ mũseo. Twasisya Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. So, mũndũ kwĩtwa Pinkies, yes, ĩyo nĩ umisye wathi. Yes. Na wetha wathi wĩtĩkĩlĩkie vyũ katika YouTube, yes, na pia katika stations mbingĩ. Yes. Ũtonya andũ maithaũka wathi ũsu. Yeah. Wathi ũsu waku wĩthi ata? No ũtũgũzie o vanini. Ndĩsĩ nĩne chorus. Ina chorus, ina chorus. Tine chorus, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ nĩmew'o ũndũ wathi ũithi. Tũmbĩtwe na kĩtutya, kĩtutya kya Ngai mwene, mamutha kĩvathũkany'o, mamutha maĩlu. Ĩndĩ ve kamutha kamwe ngwenda nĩneene nako, nũndũ kesiosany'a, kamutha kate ngũlũ, kanini yo mũno, kĩũngamwa kĩlikayingwa. Wĩmĩ, wĩmĩ, wĩmĩ endwa nĩ mwaki, wĩmĩ endwa ndũtonyeka, mũndũ ĩsũvĩe wĩmĩ. Chunga ulimi wako, ulimi ni moto. Ũnainie wathi ũsu, ũneenete kamutha wĩmĩ. Ĩĩ, kamutha. Wĩmĩ, by the way, wĩthaa hatari. Yes. Nĩw'aa kama makoyasya nĩwe wasasya nĩthi kwĩkalĩ, lakini wavika vau tiwe wendaa kwĩkalĩ. Tiwe wendete. Wĩthi na maaũ, watũmĩa maaũ. Kũkũ, kamutha kau ke andũ matilange kamutha kau. Mesũvĩe. We mesũvĩe. Nũndũ nĩko kasya. Yes. Nĩngũvũa. Kai moko. Kayasya nĩendete. Woi. Nge mau. Kai mau. So, unakashangaa. So, yes, nĩko kanena, but kwĩka tiko keka. Na wati no vũa. Kethaa kevu nthĩnĩ ko kayĩw'aa woo. Kĩvikĩawa. Kaivikĩawa. So, let us be just wise in the way we are using our tongue. Ikyo kĩnatumisye wina wathi ũsu? Nyie nĩwĩsĩ mbathi syakwa syĩthĩawa funny, nĩteawa o kĩndũ. Naĩle kũetewa wathi. Na ndiĩkala o nthĩ ndiandĩka. Nĩkwĩtha tinye nĩyinĩa. Pe, kuna ile neema iko ndani yangu ambayo mi ndio huitumia hata kuandika nyimbo zangu. So when nimepewa nyimbo, hiyo hiyo, hivyo hivyo, na sita struggle kuiandika. So, neema ya kuandika, neema ya kutunga, neema ya kuimba, Mungu amenipa. Na ve mũndũ kwasya wathi ũsu ũtũolekisye mĩtũkĩ mũno after wa trend katika mitandao last week. Wethĩa tuona mũkũlyo, I think is, kai Kiki, kai na Kiki, wĩsĩ Akamba itũ tũmũmanyĩie na Kiki. Mwĩna Kiki. Hapana, mbingĩ wathi mũno. Wathi ũũ nainĩte tene. Iko na kama 1.5 months hivi. Yeah, so nainĩte tene, ti atĩ nĩ wini oyu. And I was in the process of shooting it na kuiachilia tu. So I think the right time just came. Yeah. Na nikaachilia tu. Yeah. Nĩmũkwoneka ũmwe naumisye mbathi mbingĩ nũndũ mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo nũnaumisye wathi, was it on Sunday? Wathi ũkwĩtwa Wanawake Kongole, Wanawake. Mũndũ ũkwĩtwa Justina Syokau nake amwokela ngalĩko ĩla ya Ti woro. Yeah. Ti woro. Ti woro. Na wathi wetĩkĩlĩka piũ. Kwanza, wende no trend vaya katika YouTube. Yes, she's doing a good job. Nĩwĩtĩkĩlĩkie mũno. Nafanya kazi nzuri sana, yes, Justina. No, wethĩa andũ imokũlya, ai, ũndũ mwamwĩie ata, ũndũ mwamwĩie kumya wathi the same time, the same week. Na inyuothe mwĩ katika the same industry. Hata sidhani kuna mtu alikuwa ameambia mwingine anatoa wimbo. Kila mtu alifeel tu time ya kuachilia wimbo yake imefika. Na akaachilia tu. Tukuwa tumepanga. Ũndũ mũtena na mpangilio, nũndũ definitely nĩsĩ kwĩtha groups sya aini. Nĩsĩ mwĩ group nĩ sya aini. Ũndũ mũtawetaa ngumya wathi Monday. So tafadhali mwĩkatĩte, mũndũ ũngĩ ndakatĩte kumya wathi mũthenya ũsu ngumya. Na yu ũkaweta umasya Monday, nakwa nĩumasye Monday. Kila mũndũ ndekũlekya ũũ wake ũndũ ĩvangĩte ũlekya. Kila mũndũ elekya ũũ wake ũndũ ĩvangĩte kũlekya. Kwa hiyo wathi waku ndũnalekya ũtargetĩte maybe mwini fulani, mũndũ fulani umisye wathi. No, sifanyangi vitu kaa hizo. Mi naimba tu. Ah, mũndũ kwĩtwa pia Bisengo, Bisengo nĩ umisye wathi. Kweli. Na pia wathi. Mũndũ nando. Mũndũ nando, na nasoma comments vala nethĩa vala ita ve andũ makatĩsyo comment. Wathi nĩ mũseo piũ, lakini ve andũ, ve mafans. Vala makatĩsyo direct ĩkũlyo ve wathi ũsu ve mũndũ fulani specific. Na iwe ethĩa twĩna makũlyo, ithuĩ ta mafans. Ithuĩ twĩthaa mafans, by the way. Ithuĩ twĩthaa LOL. Metawa LOL ga? LOL. LOL. LOL, eh? LOL. Ala makwĩloela, tiwo? So, wethĩa twĩna makũlyo, tũkũlya ii. Ũndũ, nũndũ wĩsĩ Aswahili masasya ĩ. Panapo moshi, eh? Masasya atĩndĩ? Kĩndũ kya mũthemba ũsu, oh, Kĩsũngũ masasya, where there is smoke, there is fire. No, mũndũ ũkwĩtwa Pinkies. Yes. Twĩ Akamba. Yeah. Na itwendete mbaĩ ya Mũkamba mũno. Kabisa. Na inimanete ndaĩa nyie, inimũnete ndaĩa ta aini, whether ma gospel kana ma secular, inimũnete ndaĩa nũndũ inĩsĩ. True. Wini wĩ itai. Ai, wĩ kaũ. Wĩ kaũ. Wĩ kaũ. Ĩkũnĩthiwe kwĩna maũndũ maingĩ piũ maendee. Na iwethĩa nyie nĩ concern ta nĩ Mũkamba. Wethĩa nĩngwĩkũlya atĩ, nĩ kyaũ kĩendee Ũkambanĩ? Especially katika industry ya gospel. Ya gospel. Nĩ kyaũ kĩendee? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ, Pinkies? Nditonya ũmanya kĩla kĩũtetya ngũkũ. Nũndũ ndinew'a siitetela vala nĩ. Lakini nĩ o mwana industry nini, no ndinamba ũmanya maũndũ maingĩ, na ala nĩsĩ no nĩsĩ. Lakini wew'a ngũkũ siiteta vayo na kĩtumi kya kĩtete. I mean, kya kĩtumi kya i ngũkũ itete. I wouldn't know the reason why. But nĩwĩsĩ Ngai atũmĩaa o nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũpass information. Sure. So you wouldn't know. Labda ĩsu no nzĩa ĩmwe ya kũpass information vala ve andũ make. Yeah. Lakini information ĩno ĩ, information ĩno ĩpaswa through mũndũ. Na Ngai ndatũmĩaa o mũndũ. Ngai atũmĩaa o mũndũ. Kana o kyombo. Yes. Yes. Lakini maũndũ ti ta me sawa. Maũndũ ti ta me sawa. Honestly, tũneena yu. Nye ngalĩ nĩ yakwa nye me sawa, ketha kwa mũndũ ũngĩ mai sawa, nye nditonya ũmanya. Twĩneenea general, general music. General gospel, Kamba gospel music. Tũneenee Kĩkũyũ, nũndũ ndi Mwĩkũyũ. Na show ĩno ti ya Kĩkũyũ. Show ĩ ya Kĩkamba. True. Na nĩndilĩte na asanii for quite some times. Na ndiesa kwĩw'a ĩvikĩte vala yambĩĩie ũvika. Wa? Nĩ ta vathũku. Nĩ ta vathũku, na yu ndyĩsĩ twĩka ata. Okay, nĩtwaĩle kũtubu ketha ve, nĩwĩsĩ, ĩvinda yavika ta yĩno, gospel is under attack, and twasya Ngai no atũmĩe anything kũpass information. Nake Nzibora atwĩie watinwa songa. So, watinwa songa. No tũyĩliĩla Ngai mũno, tũyĩĩa Ngai mũno, nĩkwĩtha ĩla twathi vaasa na Ngai, nake nũtũtiaa. So, tũvoye Ngai atwĩe, twĩthĩe twĩ closer nake. Na tutubu, Mungu aturehemu tu. That is what I can say. Tũneene interview ya mũndũ kwĩtwa, interview nĩnakomanie nayo katika YouTube channel, yes, katika TikTok, ya mũndũ kwĩtwa Steve Mwema. Steve Mwema, kana Stephen Mwema. Stephen Mwema. Okay. Na mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, yes, Masekete. Na pia nasyoka ĩngĩ nakomana na katika channel ĩtawa Rick, Rick B. Rick B. Rick B ya jamaa ũsu ndĩsĩ ũndũ wĩtawa. Na Jackson. Mozante, kana nĩ Mozante? Ndiũlilikana ĩsyĩtwa yake, ndiũlilikana ĩsyĩtwa yake. Na yu wethĩa syĩndũ isu isyaete ĩla ĩtawa mixed reactions mũno. Wethĩa itũkũlya ĩ, nĩ kiki ĩ, kana nĩ story ĩ, kana nĩ ũkweli? Yu nĩwona mũndũ ũla ũtonya kũtavya ngewa ĩsu nesa. Masekete. Masekete. Masekete nĩwe ũtonya ũtũtandĩa ngewa ĩsu nesa. Nũndũ nĩwe author kana nĩwe mwanzilishi wa ngewa. Nĩwe ũneyumĩsye na athi aneena. Na asya nũtũma, nũtũmĩtwe. So, Robert, tũmanthe Masekete. Na ti wathi ũkwenda kumya, eh? Masekete andũ akwĩthĩa na wathi kumya. Masekete, tafadhali. Etha nũendee no tũkwatya vaya katika comment section. Tafadhali umbũla vau. Etha iwathi ũkwenda kumya, tũtavye, atũtavye kana iwathi ũkwenda kumya, kana hii story ya kweli. Ĩ, tũmanthe nĩ ata. Nũndũ, by the way, nũnewĩkie anenea, anenete, E serious kwanza. Kwanza ana serious mũno. Na nũnasoma Biblia. Nũnakuotea mpaka Bible. Nginya verses. Ana ina verses. Yeah, sio prove ndeto syake. Sio prove ndeto syake na wethĩa no tũkwona ĩ. Ũndũ vandũ vano Biblia yekiwa vo, ĩtonya kwĩtha vena kweli. On this hot seat, yes. Wacha yeye atuambie mwenyewe. Tafadhali, mashabiki maitũ, ethĩ mũkwenda mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda kana Masekete wĩse kwĩthĩa nĩwoka katika studios. Tafadhali, katika comment section, twĩthe tũineenania vau, ona kau wĩsĩ Masekete ethaa mũndũ busy mũno, ndĩsĩ kana nũkũkwatĩkana simũnĩ, lakini anyway, no tũmũjaribu, ethe ona mwanya. Yes. Etha atonya ũvika katika studio sitũ, nũkũvika, nĩkenda wĩse kwĩthĩa. Maybe no asũngĩa mokũlyo atatũ. Niendee kuona mashabiki piũ, maendee kwĩtha me tuned in kabisa, yani, nĩmwendete piũ. Yes. Nĩsĩ ve mashabiki maendee no kũkwatya katika TikTok yaku. Maybe no ambe ũgotea elĩ atatũ ala maendee no kũatĩĩa vaya, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no mew'o fine, fine. Shout out to my friends in TikTok, producer Osea, Mune, Helen. Hey, wengi huku jamani. Ni wengi? Ehe. Irene, bwana yangu. Watu wana majina huku. Mwitwa Hassan, Favor Mumo, we, Kenya, Florence, Faith Kate, Immaculate. Yes. Thank you so much. Yes, alright. So, yani, niende no mwana vyo. Mũndũ kwĩtwa Daniel Masila. Daniel Masila, nĩnona ũtũmani waku wĩasya, Robert was watching you live all the way from Malindi, Kenya. I salute you, bro. Say hi to Pinkies. Asante sana. Nĩnatinia mũndũ kwĩtwa Pinkies mũno. Yes. Ve mũndũ vano kwĩtwa Caroline Ketha, okay, sawa. Nĩkwatya na pronunciation ĩsu nesa. Caroline, Caroline nakuona easya Masekete anawetie ukweli. Kĩko kĩĩ kya LGBTQ kĩsie kwingĩva mũno kwa sekta ya gospel ata makanisanĩ. Ya, andũ nĩmatiie Ngai na maamũa kũthaitha mwĩĩ na mĩĩleo, mĩw'ĩleo. Okay, sawa. We. We. Wĩsĩ. Okay. Niona andũ vano. Dennis Chalo, Dennis Chalo, nĩnamũkona, eona kwasya gotea mũrembo sana. Ĩmwa, nĩnamũkethya, nĩnamũkethya. Nĩkũnethĩiwe na, iwĩsĩ, story ĩno yenyu yũkie. Yũkie, maybe a week, alafu immediately, tuambie na Eric Omondi. Eric Omondi wathie story yonthe, by the way. Eric Omondi oka anena vaya katika group. Na andũ mamũnenea naĩ. Okay, ve ala mamũsupportĩie, ve ala pia masisie, ve ala mamũsũngĩie naĩ. Of course, katika debate, kwĩkosaa kwĩtha na andũ me opposition, na angĩ me katika government. Very normal. So, Eric Omondi wethĩa nĩwaweta maũndũ vau, na wethĩa vaya katika comments, kana wethĩa kwĩna reactions tofauti. Immediately, Eric Omondi auma. Kwanza Eric Omondi nũnatũmiwe nĩ, nũnasupportiwe nĩ Apostle Doctor Ng'ang'a. Yes. Yes, yes. James Ng'ang'a. Yes. Anaisye, kĩndũ kĩla anaisye, anaisye Eric Omondi atũmĩtwe nĩ Ngai, lakini ambe ũtangĩĩwa. Ambe ũtangĩĩwa. Ambe ũtangĩĩwa. So, wethĩa, no twew'a, no tuona, iva tuona kwĩtha vena point. Immediately, Masekete oka anenea story isu ya maũndũ asu maendee. Lakini wĩsĩ Masekete wananenea gospel industry ya Ukambani. Eric Omondi anenea gospel industry ya in general. General. Masekete oka specify, wethĩa itũkũnenea, itũkũ address Akamba. Immediately, last week, was it last week kana no wiki ĩno? High Court. No, no, Supreme Court. Was it Supreme Court? Supreme Court yoka yasya imakolau LBG, ĩtawa ata ĩndĩ? LGBTQ. Yes. Wĩse kwĩthĩa andũ asu nĩmeetha mena freedom ya kwĩka maũndũ. Okay. Ĩla ũnakomania kĩndũ kya mũthemba ũsu, ũnakĩosia ata? Tambĩo vaya ve Eric, tũko Masekete, o tũsongete. Nĩwĩsĩ, as we've said, where there's smoke, there's fire. And the reason why they've said, they have their own opinion and their own reason as to why walisema venye walisema. Both Eric and Masekete. Ona Eric nĩwaĩle ũmũmantha, by the way. Eric Omondi? Yes, nĩwaĩle ũmũmantha, akoka akasamũkĩa va, akatũtavya. Eric why. Nĩwe ũka list. Eric ũka list. Nyie nĩ na mũndũ ũla wĩna list. Yeah. Na proof. Akoka akatũtavya why he said what he said. Because me, I have no idea. Yes, sina maoni kuhusu what is happening. Maybe wako na kiini, ama wako na the inner, there's something that is hidden yenye wako nayo. Mimi sijui. So, unaona Masekete? Unaona Eric? Hawa watu ndio utatafuta. Tũnene ũvoo wa kotini. Tũnene ũvoo wa koti. Yes. Koti nĩnarule yasya nĩ kũnengane freedom ya whatever, kyama kĩĩ kĩkwĩtwa LGBTQ. Okay. Wĩse kwĩthĩa mena freedom ya kũtwana. Etha nĩ aũme meũtwana, aũme kwa aũme. Andũ mambĩsya ava, etha nĩ mwĩĩtu asa, akosa mwĩĩtu asa. No kwĩthĩa it is official. We, nyie nona vena thĩna. In society. Yes, in the society vena thĩna. Lakini ndikwona ta manavĩtũkĩthya. Menavĩtũkĩthya. Menavĩtũkĩthya, but no me katika process. No mekwosa opinion kuma kũla kwĩ wananchi. Lakini ve in some countries, ve countries methaa malawĩte. Thank God si, sasa ndasema aje aki hapo. Hapo, vau nĩkũtavya ata, nũndũ vo vena kaũ, ndiũmanya vau ona kĩndũ kyu ndiũmanya naĩle kũkĩ address ata. Nye ta nye Pinkies. But it is well. Na Ngai e kĩvĩlanĩ kyake kya ũsumbĩ, no matter what. Yes. Na kĩndũ kĩno ndũkwona ta kĩũtũ affect in a way ta society. Nũndũ imagine, it's affecting us. 10 years from now, kana 15 years from now, syana sitũ, Syana sitũ yu sikoka sikomane na kĩndũ kĩĩ labda kĩvĩtũkĩtwe ta mwĩao. Na nũndũ nĩnewie, ve mũndũ nĩnewie akwasya, ĩ kyama, eka tũkĩte kyama. Kyama kĩu kĩthaa kĩ sponsored. Oh, okay. Kĩthaa very powerful, kĩthaa na sponsorship very powerful. Na yu kwĩsa kwĩthĩa, nĩwĩsĩ economy nĩyũmie. Tũneene ũkweli. Nĩ yũmũ. Economy nĩ kũmũ, nĩ kũmũ. Mbaya, nĩ na yu oyu syana, kana andũ memanza vala vena mbesa. Ve mũndũ ona mbesa, ona mbesa, ve mũndũ ũkũka. Nĩ ũndũ mevawa. Newie ita vena package. Kana mĩte package. Eh? We. Lakini no ngwĩtha ngũmanza mũndũ ũkwĩtwa nani, ngwĩtha masekete na ngewa, nĩ ngũmũmanza. Ngũmũmanza tafadhali, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twanenanie nesa nake vano katika, yeah, hot, ĩtwa hot, hot seat. Hot seat, eh? Hapa kila mtu ni andũ elĩ atatũ. Mtu anachemshwa hapa jamani. Hapa ni noma, ni noma. Katana Electronics nakuona wĩasya Robert Mwende nesa, ekai tũneenanie. Tũneenete piũ, tũneenete piũ. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies, nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, by the way. Kũno katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Na Winnie Pinkies aende, tuende ũkwĩw'a views syake ta Mũkamba, kana ta Mũkenya, kana ta mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai. Yes. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa tuendee nesa. Maũndũ aitũ need to clarify. So, mũndũ ũkwĩtwa Katana Electronics nĩnakuona, nĩkwatya no wendee no mateo nesa. Nĩtũkĩte kũoa, nĩtũkĩte. So, Alphonse Mutiso nĩona kwasya, mwendee nesa na masekete anakongie vala vo. Ai. Masekete nũkwĩw'a vano itwonakunie, itwonakunie. Masekete itũmwenda. Daniel Masila nĩona kwasya Robert, ndeto isu nĩ sya mũndũ ũte mũtwe. Nũndũ kĩu ti kĩndũ, ngoja. Robert, ndeto isu nĩ sya mũndũ ũte mũtwe, nũndũ kĩu ti kĩndũ kĩ mũndũ wĩ kĩlĩko. Alright, sawa. Jones Mutiso Official nĩnakuona easya just came. Let me follow. Asante sana, mũndũ kwĩtwa Jones, asante. Julius Wathika nĩona kwasya e tuned in kabisa, yani, mũndũ kwĩtwa Scholastica Kĩvindu nĩona kwasya e tuned in kabisa. Daniel nĩnakuona ĩngĩ nĩw'a kwasya Robert, nĩw'a kĩburi kĩambatĩte. Nĩ vakuvĩ kũkũna mũndũ. Ndũkatate kũkũna mũndũ. Tuende ũnoneenania vano ikenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya, nĩtwamanya kyaũ kĩtonya kwĩtha kĩna thĩna. Yes. Mũndũ kwĩtwa Pinkies. Yes. Wainĩsĩ labda no wĩthe ũtaĩ na mũndũ, lakini nũndũ no wĩthukĩĩasya mbathi. Mbathi imwe syumasw'a, nĩwĩthukĩĩsyaa wathi ũkwĩthĩa wathi ũsu. Onetha ndwĩtavya mũndũ, wathi ũsu ito direct ito mũndũ fulani. Nĩkĩ mwĩkaa ũu? Ta aini ma gospel. Nye ndinaa mũndũ. Ndinasĩ wĩna na mũndũ. Ndisa kwĩna mũndũ. Ũkw'o wĩ katika, eka ngũtavye. Pinkies ũmũnthĩ, ũkĩw'a president asya, aini ma gospel mo Kambani, mathi vano State House, kĩla mũndũ anewe 10,000, 10,000. Wĩtha lainĩnĩ, tiw'o? So, na saila ũkwĩw'a gospel, especially yo Kambani, ĩineenewa, maybe kwa ũseo kana kwa ũthũku, we part of it. Yes. We part of it. So, alondavya ĩ, mwina naike. We, nye ndyaĩw'a mũndũ winĩte ũngĩ. Na ketha no andũ no mainana, then mena, wĩsĩ kwina kwĩ vinya, o kwĩ mbesa syaku, wende studio, wende wine mũndũ. Then wĩna itumi syaku sya kũthi ũmwina. Enda ũmwine, no isyoka ĩngĩ wino ĩngĩ. Na nengĩ ndwĩthotĩte nzĩanĩ kwĩtha yu wathi kwina mũndũ. Ndũnathi kwina kĩla kĩ Mbivilianĩ kana kĩla Ngai ũkũtũmĩte ũkaine. Wathi kwina mũndũ. So wathi kwĩtaĩĩthya. Kana wathi kwĩyũkitĩa. Etha nĩ kaũ wendete kwĩyũkitĩa. No Mbivilia ĩtwĩaa kaũ nĩ wa Ngai, tũeke Ngai. Tũeke Ngai. So, wona gospel ineenewa kwa ũthũku, you feel bad. Ĩla mũendee nesa, you feel good. So, nye nditonya ũkũlya aini o ma gospel, tũkũna o syĩndũ nesa, ũndũ nĩmũtavisye. Tũkũna o syĩndũ mwako, nesa. Tũkũna o maũndũ nesa. Maũndũ mwako makũnwe nesa. Yes. Ĩĩ, onakwa nyie tafadhali, tũkũnei maũndũ nesa mbaitũ, tũkũnei maũndũ nesa. No. Bado tuko katika gospel ya industry ya Ukambani. We. Nĩ ũkũlya we Pinkies. Ũmũnthĩ, wone opportunity kana ũkewa nĩ mũbunge fulani kana mũndũ fulani ũmwine wathi. Maybe ũmũsifu in a way. No wine wathi? No mwine wathi wa mũthemba ũsu? Twĩ last year ve mũndũ wanengie mbesa nĩmwinie wathi. Na nye naemwa. So, as much as nĩtũũmantha, ndyĩsĩ kana no nini, ndina neema ĩsu ya kwinĩa mũndũ nye. Nina neema ya kwina gospel, ambayo naimba nĩtaĩe Ngai, nĩathime andũ ma Ngai, lakini ti kũtaĩthya mũndũ. Ndina neema ya kũtaĩthya mũndũ. Ona ndyĩsĩ kana no nĩtonya ũtunga wathi ũtonya kũsifu mũndũ. Because no natatie kwĩkala nthĩ nĩandĩke wathi kivyangu, but nĩwaema. So wathi ũũ ngwĩkala nthĩ ngũandĩkĩe we ta mũndũ ngwinĩe. Ndyĩsĩ neema kana no nĩkwate. That one I'm not sure of. Ndikwenda kwasya yĩĩ kana yĩĩ, but nye neema ĩla nĩnengetwe nĩ ya kwinĩa Ngai na kũtaĩa Ngai. Kusifu Mungu peke yake. So, ketha no nĩĩvwe nĩ mũndũ o mbesa nzeo, akambĩa nĩmwinĩe, ndyĩsĩ kana no nĩtonye. Wĩsĩ, nakũlya ĩkũlyo ĩsu nũndũ wa atĩ, ve na a very good friend of mine, na nĩ mũsyai wakwa wa kĩveva. Yes. Bishop Crispus, mũtavany'a wa ATG ya Mwingi. Okay. Katika one of the services syake, nũneew'ĩkie ai condemn story ĩsu ya aini ma gospel kũtunga mbathi maũneenea mũndũ fulani kana mausifu mũndũ fulani. Asya it is wrong. Yeah. According to him, it is wrong. Na yu weethĩa, ĩla nakomanie na sermon ĩsu, ndio mũndũ. Yeah. Nekala nthĩ neethĩa ĩ, ata Pinkies nĩlea. Winĩte ngania. Ata fulani winĩte ngania. Fulani winĩte ngania. Na yu weethĩa, yu ta mũndũ, nye inetha nĩ confused ngũkũlya, ai, na yu ĩ, twĩ ũmanzinĩ, kana nũndũ vaili ata? Twĩ ũmanzinĩ, yes. Na Ngai waitũ nĩ Ngai wĩ kĩwĩu. So, ĩla wakũnenga neema ya kũmũtaĩa naku ũyambĩĩa kũtaĩthya mũndũ, it becomes different. So, if you understand neema ĩla wĩ nayo, ndikwona kana no, however much umelipwa, ndikwona kana no ũthi kwinĩa mũndũ. Niĩ nditonya vaku. Ekai nĩkale na thĩna. Etha ngaunwa nĩ isu sya kwinĩa mũndũ, ekai vekale. Ndikwona. Lakini nĩw'o economy ĩthũkie. Nĩ thũku, nĩ thũku ndiũlea. Economy. Lakini Ngai nũprovidea wĩa wake. Ngai nũprovidea wĩa wake. Ndaũnenga kĩndũ kĩambĩĩa kũũthĩny'a. Aũnenga wathi wine, he provide the resources. Yeah. It doesn't matter zitatoka wapi na zitapitia kwa mtu mgani. Na ti lazima ikesĩla nzĩanĩ ĩsu ya kana. Nĩsĩ amwe mokaa ta maũtatwa na teimanya. Zingine zinakuwa ka temptation, nĩ kana mũndũ one imani yaku kana ni kupima tu imani yako saa zingine. So, if you understand yourself, ndikwona kana no ũthi kwinĩa mũndũ. Na nengĩ ala mainĩte mũndũ, mi sina ubaya na nyinyi, but mi neema yangu inikubalishi. Na kethwa ĩkambĩtĩkĩlya ũtĩsongete nenge tio sawa, but ndikwona. Ngai witũ nĩ Ngai wĩ kĩwĩu. Yeah. So ĩla wanenga, nyie ndinainaa tene, nambĩĩe kwina mĩtũkĩ. So, etha Ngai nũnengie. Okay, nilikuwa najua naweza imba, but sikuwa naimba. But ĩla Ngai ũpreshie kĩndũ nakyambĩĩa, na naina. Ndikwona kana Ngai no ew'e mũyo ndiũkĩla roba ngwinĩe wathi. Ngũtaĩthye we roba we yu. Hapana. Nyie nĩnĩa Ngai, basi. Pinkies, wavika katika industry ĩno ya wini, wavika vandũ ũkew'a give up? Yeah, the industry is so tough. Yes. Yes. In fact, nainie wathi wa mbee na nasya ndikaina ũngĩ. Nũndũ wa kyaũ? Hey, nainie wathi wa mbee nasya ndikaina ũngĩ nũndũ, hey, manze, the industry is so tough. And we, nakwa nĩneete Yesũ ambithe. Mbitha, Yesũ, mbitha. Nthaunĩ syaku mbitha. Mbitha, mbitha. Mwa Yesũ, mbitha. Nthaunĩ syaku mbitha. We. Wathi ũsu nesaa ũvikya vau. Lakini neema nĩtoetye. Oyu nĩ wathi wa 10 ya kĩndũ aũme. No tĩsongete. Na ũsu nĩw'o waĩ wathi waku wa mbee tu? That was my first, first, first song. Very first song. Yeah. So, na maybe wĩsĩ ve mũndũ ũtonya kwĩtha ĩ, ve mwini ũtonya kwĩtha aũkwĩthukĩĩsya. Maybe upcoming. Anainie wathi ũmwe, na ew'a aka mwisho, kana eo na mbathi ũkwenda ũthi studio, na yu kwĩthĩa ew'a maũndũ mengĩ vi. Wĩtiwe nũũ ũkwinanĩ? Ũla ũkwĩtie nũũ? Ambĩa va. Nani amekuita kwa hii industry? Si kwa industry, kwa hii huduma. Wewie kyaũ, wasya wĩva ũla wewie, ũla wakwĩtie? Nĩwĩsĩ ve andũ angĩ, mũndũ akĩtaa ũkĩla tu akĩto, ewie ngania nũkwina nake ayũkĩla ambĩe kwina. Utaumia. Utaumia. Understand ni neema gani imekuita hapa. Tuiwe kũu kwĩna mbesa. Tuiwe kũu katika nini, katika wini wĩna mbesa. Before ũkwate hii mbesa, utasweat. Before ũkwate hii mbesa, ai no yĩtila, ai. Like, kaya kana ina. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios tuna mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Yes. Winnie Pinkies no uende na twende ũkwĩw'a views syake kwĩsĩla o maũndũ elĩ atatũ methĩĩtwe maendee katika society. Mwĩsĩ, no mpaka tu discuss maũndũ ano katika ala maũndũ maendee katika society, no mpaka tuma discuss. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa pia. Nũndũ ĩ, maũndũ asu maendee katika the same society ĩla tũendeea kwĩkala. So, no ũseo pia twamachambua vanini, twamanya maũndũ ala maendee. So, mashabiki maitũ, tũatĩanĩe katika social media handles sitũ, twĩtawa Ekai Tũneene in all social media platforms, na kwenye personally nĩtawa Robert Mue katika social media handles. No ũatĩe mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies katika social media handles yake. YouTube nĩ Winnie Pinkies Winnie Official. Pinkies Official. Tafadhali tu itwĩthukĩĩsye mbathi sya mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Vau ve kalwathi ũnamũlekeisye yo, by the way. Kashutĩtwe nĩ mũndũ kwĩtwa Fegu Felix Ngutu, Fegu Studios. Studio, yes. Fegu Studios nĩwe behind project ĩsu, na nĩ project nene, by the way. Yes. Semba vaya katika YouTube, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwethukĩĩsya wathi wa mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Tia ka comment, na wewe wathi wa kũathima, share. Share na mũndũ. Na pia subscribe. Mbaitũ, etha ndũ subscribe ĩta account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies, tafadhali subscribe nĩkenda wĩse kwĩthĩa no wa msupport mbaitũ. Na mwiye Akamba, no, Akamba tu, we are going to make it. Yeah. By fire, by force. Yeah? Tafadhali tu subscribe nĩkenda wĩse kwĩthĩa tuendee nesa. Yes. No, mũndũ kwĩtwa Pinkies, ĩkũlyo ya mwisho, ndisyo kwa kũlya ĩkũlyo ĩngĩ. No, nĩ nĩw'o producer imbĩa masaa nĩ masemba. Yes, sir. Kũlyo ya mwisho. Ĩkya mũkũlany'a na Stephen Kasolo? Vai kĩndũ tũkũlany'a nĩ nake. Maũndũ me sawa? Sina ubaya na yeye. Everything is okay? Yes, very much okay. Na kila mtu ako na neema yake. Yes. Na kila mtu anahudumu kwa neema yake. Yes. Na, yeah, twĩtaĩthyo Ngai. Ĩ, nũndũ katika TikTok nĩtũmwonie live vamwe. Na wethĩa no tũkũlany'a ĩ, ũndũ ĩkya ũkĩende ĩndĩ. Andũ aa nũndũ meũtũthaũkĩa mchezo ĩndĩ. Ũkwĩ yu, aki, ekeni mũtavye kĩndũ. Pinkies, nanye nĩneena on behalf of my fans. Yes. Aki mũtũchanganisha. Ĩ mũtũchanganisha, nũndũ twaile kwĩw'a suo Pinkies meũneenania Kasolo. Ũũ nĩ ũkwĩw'a collabo. Collabo kwanza nene ĩtawa Earthquake. Nĩ ũtũsanĩw'a, ai. Ĩndĩ, mwĩtũ confuse nĩkĩ? So maũndũ me sawa. Maũndũ me sawa. So twakũnia mũndũ kwĩtwa Mheshimiwa Stephen Kasolo atwĩa maũndũ me shwari. Ndomũkũnĩa. Yeah. Ndina credit, lakini ongela nguo manza, nĩkenda wĩse kwĩthĩa. Etha ve kĩndũ kĩende, wĩse kwĩthĩa no wa clarify onesa. Yes, sir. Nũndũ maũndũ nĩ kwatya me sawa, na ithuonthe twĩ katika the same industry, na nũseo twasupportiana. Kweli kabisa. Nũseo twasupportiana piũ, nũndũ ĩtũnonie mũndũ kwĩtwa Mũtũtiwa, Mũtũtia, etagwa Mũtũtia, kai Mũtũtiwa? Mũtũtia. Mũtũtia, Ilagosa wa Ilagosa. Yeah, his soul rest in peace. Yeah. Wethĩa ĩtũkwona, ĩtũnethiwe katika maũndũ asu make manaendee, ĩtũnonie aini ma come through. Amwe wethĩa meuka, me come through, makwenda benefit mwene, ta ene, yani ta andũ. Yes. Angĩ mo come through nũndũ menela ngoo ya kwĩka ata? Ngoo ĩla ya kũtetheesya kũũngama nake. Na yu wethĩa ĩ, no tũkũlye ĩndĩ, what is happening? What is happening? Nũndũ Pinkies, nditonya kũtũmĩa mbesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kana ngũmanya wĩna thĩna, na ngũlika katika M-Pesa yakwa ngũtũmĩa o kĩndũ. Yes, sir. Na namina kũtũmĩa ngũthi katika group. Group ya WhatsApp kana TikTok vaya. Ngwasya Pinkies nĩmũtũmĩe 1500, ekoma. Nĩmũtũmĩa syake. Na Mbivilia yasya kĩla kw'oko kũu kweka kũu kũngĩ kũikamanye. Oh. Yes. Kw'oko kũno? Kĩla kĩeka ata? Kũu kũngĩ kũikamanye. Kĩla kũu kwaumya kũu kũikamanye. Kwĩmaanisha no moko onthe no maku. Kwĩmaanisha kana ĩ, etha Roba nĩnaũtethya, ndikathi ũtavya mũndũ ũngĩ kana nĩngũtethisye. Oh, let it remain between us. Yeah. Ndwonie ũkwa ũmũnthĩ ũmboye ũtethyo. Na ndũnathi ũvoya ũsu. So, that is the thing. Kama hii chenye hii mkono imefanya, hii ingine isijue. That simple. So, ve kĩndũ namanya ũmũnthĩ, mashabiki maitũ, kana mashabiki ma Ekai Tũneene, ve kĩndũ namanya mũthenya wa ũmũnthĩ. Na nakĩvundĩswa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Pinkiza. Yes, sir. Kĩla kw'oko kũno, kw'oko kũu kĩla kwaumya, kũu kũngĩ kwĩkamanye. Kwĩkamanye. Yes. Na moko onthe nĩ maku. Yes. Yes. Which you can open. Yes. So, kĩla wanengane na kw'oko kũu, kũu kũngĩ kwĩkamanye. Mashabiki maitũ tio mwew'a. Tafadhali wandũmĩa kĩndũ, ndũkathi ũnangatha vaya katika mitandao wasye nũndũmĩie. Yes. Ĩsu nĩ secret between me and you. Yes. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Mũndũ ũkwĩtwa Dennis Manono. Dennis Manono nĩona akwasya atũatĩĩte nesa. Asante sana. Yes. Mũndũ ũkwĩtwa Kimwele Joel easya, "Hi, pokea salamu, pokeeni salamu zangu, Joel Ndiani, Mombasa." Asante sana. Nũkwĩw'a wĩna andũ me mpaka, me na maana niko na fans. Kuya Mombasa. Yes. Tumanzio ticket ya SGR mũndũ ũkwĩtwa Kimwele Joel. Kana ũka Jambo Jet, eh? Kana ũka Jambo Jet, wĩse kwĩthĩa nĩ twalandi vaya. Twalandi, twamboya syĩndũ sya Uswahilini kuya, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tuendee nesa. Asante sana. Mũndũ ũkwĩtwa Eva Praise, Eva Praise nĩnakuona. Eva Praise easya e tuned in. E vandũ vetawa Saudi Arabia. Salimia Pinky sana. Amesalimika. Oh. Salute. Mũndũ ũkwĩtwa Eva Praise, asante sana. Dismas Mutuko nĩona kwasya, "Watching live. Remember our conference April Nairobi." Tafadhali conference ĩsu mũndũ ũkwĩtwa Dismas tũkamĩvika tene tene. Kwĩna tickets, andũ makũĩva entrance fee. Tũkavika kũu na Pinkies tene mũno. Alafu kwĩna kyathĩ kya mũndũ ũkwĩtwa a very good friend of ours, eh? Ndanolwa, our madam, Madam Rose Mutiso. Ena, yes, ena, Rose, yes, Mutiso. Rose Mutiso, our mom, that's our tafadhali mom. Ena kyathĩ, tiwo? Yes. Kyathĩ kya kyaũ? Ai, kuno tũkenie. Ena launch. Launch. Ena launch. Nĩ matukũ meana? Matukũ 5, matukũ 5, mwei wa, mwei wa katatũ. Ũmwe yote. Matukũ 5 mwei ũno. That's on Sunday. Sunday, yeah. On Sunday? This Sunday, yeah. Wow, wow, wow. Twĩtĩka kũya Athi River, ũme. Athi River? Yes. Athi River va? AIC Athi River. AIC Athi River. Wa chumwa tũkomane, tũkomane kũu. Na mwĩkasya twĩvĩte twĩke advertisement. Hapana. Tafadhali, mashabiki maitũ. Mashabiki ma Ekai Tũneene, mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Winnie Pinkies. Yes. Wa chumwa, tũkomane vaya AIC Athi River. Kwa mpigo. Nyie kwanza ngetha kũu. Amen. Tũketha twĩ live, live on our social media platforms. Platforms, yeah. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathi support mũndũ ũkwĩtwa Rose Mutiso. Mutiso. Nĩsĩ kũketha inyia ingĩ. Yes. Nĩsĩ John K ndalea kwĩtha kw'o. Yes. Tĩsĩ mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, mheshimiwa, ndalea kwĩtha kw'o. Yes. Wilberforce wa Musyoka. Inĩsĩ Zipporah Eric, ũkakoma kũu. Mũndũ ũkwĩtwa Mielo. Inĩsĩ wĩsĩ kwa Mielo, vau no walking distance. Right, kabisa. Ameitũ mwendelee vyũ mashabiki maitũ. So, mũndũ ũkwĩtwa Pinkies. Yes. Twende no minũkĩlĩlya. Yeah, yeah, yeah. Twĩnesa kuona collabo. Nĩtũmiwe, nĩtũmiwe. Nyie nĩkwĩie nĩ represent mashabiki. No kũtũmie. Mashabiki. They'll send you. What? Nĩtũmiwe nĩ mashabiki. Collabo ĩndĩ. Itũkwenda collabo ithuĩ. Collabo yĩvende. Tũkwenda collabo. Collabo, na twĩnenda na mwini wa Ũkambanĩ. Mwenda collabo ya mũthemba mwaũ? No mweka ngamba kwĩna nĩo weka. Kana ũine Kĩkũyũ ta mũndũ ũkwĩtwa Madam 2020. Ti ũhoro. Charity begins at home. Yes. Make nambe kwĩna Kĩkamba. And then, o twende. Nĩtũũmanya ndeto ici. Ndũkwenda ũtake wathi waku international? We are going international, by the way. Oh, yes. But we take step at a time. Nĩwĩsĩ wasemba mũno saa ingine unaweza jikwaa uanguke. So, I believe in kũthi mbola step after the other one. O mbola mbola. No ĩthĩa it's slow but sure. Yes. So, yaku nĩ slow but sure. Sure. True. Oh yes. Asante sana mũno kwĩtwa Winnie Pinkies. Ĩkũlyo ya mwisho. Ĩkũlyo ya mwisho. Mwisho nĩ ya mwisho. Ĩkũlyo ya mwisho. Eh? Yes. Wĩsĩ katika industry, kĩla mũndũ ethaa na ĩthe. Yes. Kĩla mũndũ ethaa na ĩthe, tiw'o? In the industry. Nyie katika industry ĩno yakwa tio nĩsĩ tata nũ. Mwĩkangũlye. DJ Biado, ti we ngweta. Wĩsĩ DJ Biado nĩ rafiki wakwa. Yes. Na nĩ rafiki wakwa, nĩ rafiki wakwa, nĩ mũndũ twĩ katika the same industry na nĩ ũmbĩwĩthasya mũyo. Yes. So, nyie ndiakwĩa nĩ my father ũla maybe mentor. Okay. Waku nũ katika gospel? Ĩthĩa mũndũ eka ata in the gospel? Katika gospel, ĩthĩa mũndũ nũmũmentor. Vala ũendete naye omwĩa mwana. Ĩla na kuintroduce ye katika industry, na kwĩye tũkinyĩle vaa. Kũu wambĩe ũthi yu, wambĩe ũthi ũte. Ndina mũndũ ũsu. Lakini What do you mean? Yeah, sina baba kwa muziki. But nĩngwenda ku appreciate mũndũ wĩtawa John K. John K. Yes. Evangelist. Yes. Mũthũkũmi wa Ngai. Nĩ kana nine ati mũthũkũmi wa Ngai. Ũsu wĩthaa mũthũkũmi wa Ngai. No mboya. Nyie saa ingĩ ona mwana aniendae nesa. Yes. Mboya sya John K. Nyie ndyambĩĩa kwina ndyesĩ studio ĩthaa ngalĩ ĩva, yendawa kũ. But John K ndyamwĩsĩ. Na ĩla namũmanthie na naneena nake. Ũsu nĩwe, yani, mũthenya wa mbee kwĩ studio, twaendie na John K. As much as ni mimi nililipa na kila kitu, but taking me and showing me this is the studio, tulienda na John K. So, and his songs inspires me a lot. And ndina nĩnĩw'aa andũ maimbĩa, "Mbona wĩna John K nthĩnĩ waku?" Ni venye tu napenda nyimbo zake, na nĩngĩ nĩwĩsĩ syĩndũ imwe nĩ significant mũno. The fact that ni yeye alinipeleka studio siku ya kwanza, then no nĩtonya mwĩta ĩthe yakwa wa wathi. I look up to him and Wilberforce and such, yeah. Yeah. Wow, wow. Yes. Mashabiki maitũ ala mũnaĩ na makũlyo maingĩ ma, oh, sijui godfather wa mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies nũ katika industry. Tũsonge na John K na Wilberforce. So kwa ũmũnthĩ nĩ John K na Wilberforce. Labda nde wachenji. Anyway, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio twĩ na mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Yes. Na Winnie Pinkies, by the way, wasemba vaya katika YouTube. Nĩwe mwinĩte wathi wĩ vau, wathi wĩthĩĩtwe yĩka nesa piũ, wathi wĩtĩkĩlĩkire. Yani wathi wĩthĩĩtwe ũinwa katika ma events. Katika maharusi, wathi wĩtwa Wendo. Ĩndĩ wathi wa wendo wenda atendi. Ati, pole, ndina Ngai nĩ wendo. Yasya twendane. We wendo. Ngai nĩ wendo, yasya twendane. Ai, ngĩla vandũ wendo. Ai, wendo. Tivo vau nengĩ. Yes, mashabiki maitũ. Wathi wa wendo wenda au. Tafadhali, eno nesa komana na wathi ũsu. Nĩ wathi ũitesa vaya katika mitandao kabisa. Semba akaunti-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Wĩloele wathi ũsu wa wendo. Na nũndũ inĩsĩ nũkũathima. Tafadhali tia ka comment vau no share na rafiki waku nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwa spread gospel ĩno vamwe, tiw'o? Yes, yes. Ya, mashabiki maitũ nĩtũmwendete piũ. Twĩthe twĩatĩana katika social media handles. Ithuĩ twĩtawa Ekai Tũnene. Na kwenye personally nĩtawa Robert Mwe katika social media handles. Mashabiki maitũ, ndĩsĩ kana ve na andũ elĩ atatũ vau ũtonya ũgotea nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩta a day. TikTok yangu imejaa. Oh, TikTok imejaa? Imejaa Nancy Caster, Katama Electronics, Madam Kim, Abujubuju, Ashley, Carol, We, Kamba, Eric, Princess Kate, Vata, Ambu Girl, Yvonne, We, Stacy, Kunguni, andũ maa maanye masyĩtwa ya Nengibete kwingi ba? Alex Kasuki, Julius Bazu, nyinyi wote nawapenda. Lydia Kiwaria. Wote. Ingevete. Yeah, nawapenda sana. Thank you. Hata mimi nawapenda sana, nawapenda, yani nawalombotove. Sana. Nĩw'o matukũ aya mayatũmĩa lũkesu. Nawalombotova. Nawalombotova. Yes. Mũndũ kwĩtwa Kimwele Joel nĩona kwasya karibuni sana Ndiani, Reef Hotel, tule lunch. Nĩ ithasu. Nĩtũkĩte. Nĩtũkĩte. Nĩ ithasu. Alphonse Mutiso nĩona kwasya tuende onesa. Mwarabu nĩwekĩa kĩtole. Ya. Alphonse Mutiso, asante sana Mwarabu, ũsu yase nĩwakũna stamp. Alphonse ethĩa Qatar, nĩ fan wakwa mũno. Oh, etha Qatar. Yes. Asante sana mashabiki maitũ ma diaspora yani. Yes. Nĩtũmwendete piũ, nĩtũmwendete piũ. Yes. Pinkies, yes. Nĩenda ũtavye mashabiki maku ndeto ya mũthya tũimina. Nĩtonya kwasya atĩ, nũndũ nye nĩtĩtwe kũ minister in the gospel industry, expect nothing less than ũndũ Ngai ũkwasya. Information ĩla nanewa nĩyo ngaĩtae, ĩvwaa ũndũ yĩilye. No filters. Ĩvwaa oou noyo ngaĩtae. Gospel, gospel. Wathi wa kũmũtaĩa Ngai. Wĩ sure? Yes. Wanewa ũtũmani wa mũndũ ũkwĩtwa Robert ũmwete. Nũna Biblia yasya ndũkonge, ndũkaole. Hivyo tu venye iko. Ndũka dilute. Ũsu ti wĩa waku. Wamine wondũ yĩilye, meete ĩvwaa ũu. And that's what I'm going to do. Ndina option. Mashabiki maitũ, nakwa nyie mwangũlya mũkũlyo, ngakũlasya, ngamũsũngĩa ũla ũndũ mwakũlya ĩkũlyo yenyu ilĩ, mashabiki maitũ. Naitũ mwendete piũ, aki may God bless you. Tũkomane Wakatano, tũwĩta Wakatano wa wendo. Nĩkenda ĩsĩ kwĩthĩa nĩtwamanya mwenye waitũ, ũla tũketha nake katika studios. Lakini ekeni mũtavye, itakuwa kubwa, kubwa. Alafu, tũiminũkĩlĩlya, tũkomane Wakyumwa, matukũ 5. Waveta va? Kũya AIC Athi River. Kũya AIC Athi River, kyalĩnĩ kya mũndũ kwĩtwa Rose Mutiso. Mutiso. Nĩkenda ĩsĩ kwĩthĩa nĩtwa interact. Mashabiki ala tũtaakomana yu, ala tũtaakomana, ala mashabiki maitũ ma Athi River, Mũlolongo, Pipeline. Yes. Tũkakomana kũ mũthenya ũsu? Tũkakomana kũ. Roads lead to Athi River, yes. Oh, yes. Mashabiki maitũ, tũkomane Wakatano, mwĩ atũnenga kwĩtha vamwe nenyu. May God bless you. May God bless Kamba Nation. And may God fulfill all the desires of your heart. Yes. Toodles. Toodles. We.